Özümüzün jumıs kiyimizi giy. Özümüzün jumıs kiyimizi giyip aldık. Olay bolsa dayınsın ba? Tak, ber telefonu. Ketse sen telefonun ketet. Atılıp ketip anday bolup jürmey ma? Simaydı onun içine. iPhone 11 ketse ketet endi. Qatdı bas. Сып кетті нау, ашылып кетті нау несі. Інімнің телефон салып көрдік, ал енді мегін көрек. Нар тау екел. Давай, тағы көр. Ебайтына камерасын өп кетті. Таң, өзің етеді, садыр. Жаздың ортасы болды, зимний баумен. Ретіне резина жоқ емес, барғы жүре бер. Бүгіннен қалдырмай ауыстырам деп уәде берді Садыр деп. Сен ауыстыру керек. Короче, тут интересное приложение. Қазір саған ұқсайтын адамдар табамыз. 1 2 3 тыңк. Алихан, Данияр деді. И тұрға. Тор, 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 күл тұр. Йо! Жақын бер. Все, все. Тап, тап. Әпшем тауып берсем қалай болады екен? Жақтың астынан екі құда жіберейін деп тұр. Садрадин дендерін қайда жатыр? Көрінбейді ғой. Көрінбеймін, артық енді. Gördük. Қанса айтам болсын же. Қызын машинасымен салыстырып қайсы деп атады. Бізде ойбо жоқ. Анам суланып тұр ғой, суланып. Бұл машина мен андай немді алған ғой, андай. Неңді алған? Ей! Блин, мына тұмау дегенше енді бір еш жинадым ба деген кезде. Бас қайттан ауырып тұрған же. Соны мен неңді алған Садыр сенің бұл машина деп ше. Құдай, құдай. Жаны. Сонда бәрі маған футбол көрмейсің, мынандай досы, мана мына деген. А, гость. Осы айдың 26-шы жұлдызында Тұрардың концертіне мен қонақ болып өлең айтам, дұрыс па? Біздің өнерімізді тамашалап, кешті барынша бұйырса көңілді өткізем десеңіздер, 26-шы июньда біз сіздерді күтеміз. Давайте. Қызық болды. Садрадиннің хитовый өлеңдерін тыңдаймыз. Давай. Бұйырса міне афишамызды шығарып қойыпты. Ой, кішкене ұялып тұрмын, бірақ та енді дерзкалар мені қалай жақсы көрсе, сол күйімде жақсы көреді деп ойлаймын. 1 2 Қайырлы күн, амансыздар ма? Қалдарыңыз қалай? Осы ұйқыдан оянған кезде қасың жоқ болып тұрса жаман ғой. Шүкір аман есен кішкене өзімізге келіп отырмыз. Тұрыңдар. Ерте тұрсаң алдыңнан күн шығады дейді. Кеш тұрсаң алдыңнан түн шығады дейді. Мерстің колодкасын ауыстырудың өзі бір искусство ғой. Мен қосылып мынау да ауырайын деп кішкене.
Досым ау, не от сен мэрсин галактикасын ауыстырамыз деп. Сен ишик бит. Жагдай строго, айран, бакчай. Ошо чай бабар кайда калды? Брат, чисто, о, брат, чисто. Байовско. Короче, бүгүн бүгүн аман сайхан. Свидание болсо болот. Аяк как бар? Мен андай оң тура жолго. Баштан колодкасын ауыстырып энди өзүбүздүн колодканы ауыстырып атык. Болмаңыздарчы, ден соолуктарыңыз мыкты болсун. Пендешиликке салынып, ашын жеңил чыга салып, аяктан жылыстап, просто сенин мода бар кишиге керек эмес. Опак керек агай, опак. Алып шоуға тоқтағамыз ғой.